Zlatokosa. Nekada davno u jednoj dalekoj zemlji dogodilo se nešto čudesno. Zrak sunca sleteo je na zemlju pretvorivši se u čarobni zlatni cvijet. Njegova lekovita moć pobeđivala je svaku bolest i darivala večnu mladost. Ali samo je majka Getel znala gde ona cveta. Želeći da sačuva svoju lepotu i mladalački izgled, ljubomorno je krila tajnu čarobnog cvijeta. Vekovi su se nizali, a veličanstveno kraljevstvo širilo je svoje granice, stigavši do same klisure na kojoj je rastao čudesni zlatni cvijet. Majka Getel je zbog toga bila veoma uznemirena. Jednoga dana kraljevstvo zadesi velika nesreća. Teško se razbolevši, kraljica pada u postelju. Njeni verni podanici činili su sve kako bi joj pomogli, ali leka nije bilo, sve dok najzad nisu pronašli čarobni cvijet. Majka Getel užasnuto je posmatrala kraljevskog stražara koji je iz korena iščupao njeno najdragocenije blago, odnevši ga u palatu. I gle, otpivši tek nekoliko gutljeja lekovitog napitka pripremljenog od čudesnog cvijeta, kraljica istog časa ozdravi i ubrzo donese na svijet ljubku devojčicu. Usledilo je veliko slavlje i hiljade blistavih lampiona obasjaše grad. Ali majka Getel nije mogla da se pomiri sa činjenicom da će vrijeme ostaviti traga i na njoj. U želji za osvetom ušunja se u zamak i uze bebu naručje nežno joj pevušeći. Istog časa ona osjeti snagu neobične čarolije koja se krila u princezinoj zlatnoj kosi. Ne gubeći vreme, Getel zgrabi devojčicu i nestade bez traga. Uzalud je kraljevska potera pokušavala da pronađe otetu princezu. Iako slomljenog srca, kralj i kraljica nisu gubili nadu da će im se kći jednoga dana ipak vratiti. Zato su svake godine na dan njenog rođenja palili hiljade lampiona koji su blistali nad gradom osvetljavajući princezi put do kuće. Majka Getel nazva devojčicu Zlatokosa. Sirota princeza rasla je daleko od svijeta, zatvorena u visokoj kuli skrivenoj u dolini. Svijet je pun opasnosti i sebičnih ljudi, ponavljala je Getel, uveravajući Zlatokosu da je kula jedino sigurno mesto na svijetu. Verovala je da će, ako sačuva devojčicinu čarobnu kosu, zauvek ostati mlada i lepa. Iako nikada nije kročila izvan kule, Zlatokosa je pronalazila razne načine da se zabavi i uživa u društvu svog jedinog prijatelja, kameleona Paskala. I pored svega, izrasla je u veselu i razigranu devojku, punu života. Najviše od svega volela je da slika. Ipak, jednoga dana Zlatokosa odluči da nešto preduzme i najzad ostvari svoj san da upozna svijet koji se nalazi izvan kule. Bilo je to baš uoči njenog 18. rođendana. Tajanstvena svetlost koja se pojavljivala svake godine na dan njenog rođenja sve više je opsjedala princezu svojim zagonetnim značenjem. Ni sama ne znajući zašto, devojka je osjećala da ta svetlost ima neki poseban smisao. Zlatokosa, spusti kosu, drže glas majke Getel koja se upravo vratila kući. Kako na kuli nije bilo ni vrata, ni stepenica, devojka je morala da Getel podiže i spušta na svojoj kosi. Osjećajući podršku svog vernog prijatelja kameleona, Zlatokosa se najzad osmeli i otkri svoju nameru. Tako bih volela da izbliza vidim onu tajanstvenu svetlost, promuca devojka strepeći. O, misliš na zvijezde? Prekida je majka Getel,
trudeći se da je zavara, ali ovoga puta nije uspela. Ne, to nisu zvezde, odgovori Zlatkoća sigurnim glasom. Zvezde ne lete, odavno sam ih ucrtala. Ovo je nešto sasvim drugo, dodade devojka. Pojavljuje se svake godine na moj rođendan. Samo tada. Koješta? Usprotivi se majka Getel, podsjetivši Zlatkoću na opasnosti koje vrebaju iza zidina. Zaboravljaš da je svijet prepun strašnih, oštrozubih razbojnika. Otrovni bršljen raste svuda unaokolo, kugom je zaražena svaka stopa, a živi pesak i otrovne zmije vrebaju na svakom koraku. Nabrajala je, trudeći se da izmišljenim opasnostima zaplaši sirotu devojku. Drhteći od straha, Zlatkoća pobježe u naručje majke Getel, ne sumnjajući u njene namere. Zato bi bilo najbolje da zaboraviš na to, uzdahnu Getel, nježno je milujući po kosi. Devojka samo tužno klimnu glavom. A za to vrijeme, na drugom kraju šume, ozloglašeni lopov Flynn Rider, za kojim je bila raspisana poternica, pokušavao je da se sa braćom Stubbington umakne kraljevskoj poteri. Čvrsto zgrabivši svoju torbu, Flynn razočarano priđe drvetu na kome je stajao još jedan od mnogobrojnih plakata sa njegovim likom. Na poternici je izgledao kao obična karikatura. Iznenada, Flynn na litici spazi kraljevske stražare. Sluteći da bi ga njegovi svirepi saputnici, od kojih ga je hvatala jeza, bez razmišljanja predali čuvarima za obećanu nagradu, on zgrabi svoj dragoceni prtljak, ostaviši ih u kotlini. Moramo se dočepati torbe, uzviknu kapetan garde i obode svog vernog konja Maksimusa, koji kao vihor polete za Flynnom. Ali mladić se iznenada uhvati za lijanu i isbaci svog goniča iz sedla, zauzevši njegovo mesto. Ljutito frknuvši, Maksimus nervozno zavrte glavu. Dohvativši zubima Flynnovu torbu, konj snažno cimnu, pokušavši da je otme jahaču. Vrati mi to, uzviknu mladić, povukavši torbu za kaiš, i ona neočekivano polete kroz vazduh. Ugledavši je među granama visokog stabla koje se pružalo iznad klisure, Maksimus i jahač se odvažno ustremiše pravo ka strmoivici. Ipak ovoga puta Flynn je bio brži. Ha, ha, uzviknu lopov zadovoljno. Iznenada grana puče i obojica se survaše u ponor. Bežeći pred pobesnelim Maksimusom, mladić otkri skriveni ulaz u pećinu i hitro umače poteri. Ne sluteći iznenađenje koje ga čeka sa druge strane, Flynn se vešto uspuza u pećinu i uskoro pred sobom ugleda očaravajući prizor. Usred skrovite doline uzdizala se veličanstvena kula, savršeno skrovište za jednog begunca. Spretno se pomažući svojim strijelama, Flynn se popeo uz kameni zid do prozora na samom vrhu kule. Umakavši goniču, najzad je mogao da odahne, ili mu se bar tako činilo. Ali, tek što je pomislio da je na sigurnom, tras. Osjeti snažan udarac, od koga mu se sve zacrne pred očima i mladić izgubi svijest. Spazivši stasitog neznanca koji se uspuzao u kulu, Zlatkoća bez razmišljanja zgrabi gvozdeni tiganj i snažno zamahnu. Zagledajući onesvešćenog mladića, devojka ubrzo shvati da na njemu nema ničeg prijetećeg, kako ju je majka Getel upozoravala, pričajući joj strašne priče o svijetu izvan kule. Šta više, mladić je bio veoma privlačnog izgleda. Brzo ga uguravši u ormar koji podupre stolicom, Zlatkoća se ozbiljno zamisli i odluči da ovaj neočekivani događaj iskoristi na najbolji mogući način. Činjenica da se upravo odbranilo od tajanstvenog uljeza
ispunjavala ju je ponosom. Tim pre što se nadala da će svojim podvigom dokazati majci Getel da je spremna za odlazak u svijet, ma koliko on bio strašan. Iznenada, Zlatokosa spazi Flinovu torbu koja je ležala kraj njega. Želeći da sazna nešto više o tajanstvenom posjetiocu, devojka zavuče ruku u torbu i izvadi iz nje zlatnu krunu optočenu dragim kamenjem. Zanemevši od čuda, razgledala ju je diveći se. Bila je zbunjena, baš kao i njen verni kameleon Paskal. Nikada nije videla ništa slično. Pokušala je da je stavi na ruku, ali joj kruna skliznu i pade na pod. Ali Zlatokosa nije odustajala. Stavila ju je na glavu, zadivljeno posmatrajući svoj odraz u ogledalu. Savršeno joj je pristajala. Zlatokosa, spusti mi kosu, začu se glas majke Getel. Sakrivši krunu, devojka povuče majku Getel do prozora, ali baš kada je htjela da joj ispriča šta joj se dogodilo, majka Getel je oštro prekide. Ni ne pomišljaj da napustiš kulu, zagrme odlučno. Zlatokosi je bilo jasno da su svi njeni napori da nagovori majku Getel da je pusti u svijet uzaludni. Zato je odlučila da umjesto toga zatraži rođendanski poklon, poželevši neobičnu boju za slikanje koju je bilo moguće pronaći samo na jednom veoma udaljenom mestu. Osjetivši olakšanje što je devojka više neće dosađivati upornim preklinjanjem da je pusti u svijet, majka Getel pristate, obećavši da će se vratiti za 3 dana. Tek što je Getel napustila kulu, Zlatokosa se izvuče iz ormara neznanca i priveza ga kosom za stolicu. Uverivši se da Stasiti uljez nije lopov koji želi da ukrade njenu zlatnu kosu, ona osjeti neobjašnjivo poverenje. Pokazavši mu sliku na kojoj je blistala čudesna svetlost, Zlatokosa mu ispriča priču o njenom neobičnom pojavljivanju svake godine. Ako mi obećaš da ćeš me sutra odvesti do nje i pomoći mi da se vratim kući na vrijeme, vratit ću ti torbu, predloži Zlatokosa. Flinu nije preostalo ništa drugo nego da prihvati pogodbu. Ali susret sa svijetom izvan kule bio je pravo iznenađenje za devojku. Jedva savladavši strah koju je majka Getel usadila, Zlatokosa nije prestajala da razmišlja o tajni čudesnih svetiljki koju će najzad otkriti. Hrabro se spustivši niz sopstvenu kosu, devojka pođe u nepoznato, povevši sa sobom i svog vernog prijatelja Paskala. Nadajući se da će se Zlatokosa predomisliti i odustati od svoje namere, Flin predloži da se vrate nazad u kulu. Ja ću uzeti svoju torbu, a ti ćeš se osloboditi nepotrebne strepnje i biti dobra i poslušna kći, dodade. Ipak nije mu uspelo da je nagovori da odustane od svoje ideje. Eno je, vidim je, uzviknu Zlatokosa, ugledavši tajanstvenu svetlost u daljini. A za to vrijeme, na drugom kraju šume, Maksimus je osluškivao svaki šum, čekajući da se pojavi njegov plen, ali umjesto Flina ugleda majku Getel. Prepoznavši na konju kraljevski simbol sunca, majka Getel zabrinuto požuri nazad u kulu, strepeći da ne otkriju njenu dobro čuvanu tajnu. Zlatokosa, Zlatokosa, dozivala je majka Getel, ali odgovora nije bilo. Ušavši kroz tajni prolaz koji je vešto krila, Getel potrča uz stepenice. Zlatokosi nestanak veoma je uznemirio majku Getel. Iznenada pažnju je privuče neobičan osjećaj. Bila je to kraljevska kruna koju je Flin sa svojim saučesnicima ukrao iz dvorca. Ali to nije bilo sve. Ugledavši poternicu koju je kralj raspisao, obećavši veliku nagradu za uhvaćenog lopova,
majka Getel pojuri koliko je noge nose, rješena da beguncu po svaku cijenu uđe u trag. Želeći da se što pre domogne svoje torbe, Flynn je smislio plan kako da ubedi Zlatokosu da svojevoljno odustane od svoje namere. Zato je odlučio da je povede do obližnje krčme koja je bila na veoma lošem glasu. Bilo je to mračno i veoma sumnjivo mesto sa još sumnjivijim posetiocima, čuvenim po svojim zlodelima. Kada je Flynn sa devojkom ušao u krčmu, okupljena banda surovih razbojnika zainteresovano pogleda neobičnu gošću, koja ustuknu pred njihovim strašnim pogledima. Iznenada u krčmu uđe nezgrapni Grdosija i snažno zalupivši vratima zakuca za njih poternicu sa Flynnovim likom. Pažnju razbojnika privuče pozamašna suma zlatnika obećana kao nagrada. Već sljedećeg trena u krčmi nastade prava pometnja i siroti Flynn nađe se usred razjarene gomile. Oh, oprostite, gospodo, mislim, razbojnici, umeša se Zlatokosa, da li biste mi vratili mog vodiča? Ali lopovi nisu obraćali pažnju na finu gošću zlatne kosje. Bili su suviše zauzeti hvatanjem dragocenog plena za koji je obećana velika nagrada. Ali ni Zlatokosa nije sedela skrštenih ruku. Tras! Čuo se udarac tiganja o veliki lonac. Prestanite, odvažno uzviknu devojka popevši se na drveni sto. Pustite ga, naredi bez straha, dok su je iznenađeni razbojnici začuđeno posmatrali. Zar vi zaista ne znate šta znači neostvaren san? Upita Zlatokosa i ispriča im sve o svom neobičnom putovanju i tajanstvenim svetlima do kojih je Flynn trebalo da je odvede. Setivši se svojih neostvarenih snova, razbojnici počeše da pričaju o svojim davnašnjim željama. Probudivši u razbojničkim srcima davno zaboravljeni plam, Zlatokosa postade njihov iskreni prijatelj. A za to vrijeme, prateći devojčin trag, majka Getel je već bila pred vratima krčmi i zapanjeno posmatrala neverovatni prizor. Bilo je jasno da Zlatokosa ne samo da nije oteta, već da bandu najokorelijih razbojnika u čitavom kraljevstvu drži u svojim rukama. Majka Getel bila je svesna da će Zlatokosin povratak u Kulu biti mnogo teži nego što je mislila. Iznenada u krčmu upadoše kraljevski stražari. Gde je Flynn? Zagrme kapetan. Iza njega se pojaviše zarobljena braća Stubbington, a za njima i Maximus, čijem oštrom njuhu nije promakao Flynnov trag. Sakriveni iza šanka, Zlatokosa i njen pratilac strepeli su da će ih gardijski konj svakoga trena otkriti. Srećom, jedan od razbojnika pokaza im tajni prolaz koji je vodio do tunela. Ali, tek što su se iskrali, Maximus stade nervozno njištati i povede čuvare prema skrivenim vratima. Ne gubeći vrijeme, oni se dadoše u poteru za odbeglim lopovom, ostavivši samo jednog omanjeg stražara da čuva braću Stubbington. Bacivši se na njega, braća ga oboriše i pojuriše za Flynnom, koji im je oteo ukradenu krunu. Posmatrajući sve ovo kroz prozor krčme, majka Getel prisili stražara da joj otkrije kuda vodi tajni tunel, a zatim se i ona pridruži poteri za beguncima, Zlatokosom, Flynnom i Paskalom. A za to vrijeme stražari i braća Stubbington su već sustigli Zlatokosu i njenog stasitog saputnika. Trči, uzviknu Flynn, povukavši Zlatokosu dalje kroz tunel sve do samog kraja pećine, gde se uzdizala ogromna strma stijena. Spretno zamahnuši svojom dugom kosom poput lasa,
Zlatokosa obuhvati stenu i polete kroz vazduh, bezbedno se spustivši na kameni stup. A za to vreme Flynn je pokušavao da se pomoću Zlatokosinog tiganja izbori sa Maximusom i čuvarima, ali mu to nije pošlo za rukom. Ipak, iako razoružan, Flynn još uvijek nije bio pobeđen. Čvrsto se držeći za devojčinu kosu, Flynn odvažno skoči sa litice, proletevši iznad glava braće Stubbington. No Zlatokosa i Flynn još uvijek nisu bili na sigurnom. Iznenada u pećinu pokulja vodena bujica nosići sve pred sobom. Bežeći pred braćom Stubbington, Flynn i Zlatokosa zaroniše ka dnu. Srećom, snažan talas odbaci njihove goniče zajedno sa Maximusom i čuvarima. I baš kada su pomislili da su im umakli, bujica obori kameni stup zatvorivši ulaz. Zlatokosa i Flynn bili su u zamci. Voda je nadirala sve brže, preteći da potopi cijelu pećinu. Uzalud su pokušavali da pomere ogromne stene koje su im prepriječile put, džinovske gromade bile su preteške. Šta ćemo sada, Fline? Upita Zlatokosa plačnim glasom. Evgenije, moje pravo ime je Evgenije Fičbet. Šta ćemo sada, Fline? Upita Zlatokosa plačnim glasom. Evgenije, moje pravo ime je Evgenije Fičerbet, priznade mladić. A moja kosa sija dok pevam, otkri mu devojka svoju tajnu, zapevavši umilnim glasom. I zaista, njena kosa poče da svetluca sve više i više, sve dok najzad nije opasjala čitavu pećinu. Iznenada, Flynn spazi maleni otvor na dnu izlaza. Voda je nadirala sve brže, preteći da potopi cijelu pećinu. Uzalud su pokušavali da pomere ogromne stene koje su im prepriječile put, džinovske gromade bile su preteške. Šta ćemo sada, Fline? Upita Zlatokosa plačnim glasom. Evgenije, moje pravo ime je Evgenije Fičerbet, priznade mladić. A moja kosa sija dok pevam, otkri mu devojka svoju tajnu, zapevavši umilnim glasom. I zaista, njena kosa poče da svetluca sve više i više, sve dok najzad nije obasjala čitavu pećinu. Iznenada, Flynn spazi maleni otvor na dnu. To je bio izlaz. Njena kosa zaista sija, primeti mladić, ne verujući svojim očima. Ali kako je to moguće? Upita Paskala. Pa, kao što vidiš, moguće je, odgovori devojka mirno. Ali to nije sve, dodade, zagonetno se smiješeći. Obmotavši svoje zlatne vlasi oko Flynnove ranjene ruke, Zlatokosa zapeva svojim umilnim glasom i njena kosa ponovo zablista čudesnim sjajem. A već sljedećeg trena Flynnova ruka bila je potpuno zdrava. Osjećajući neizmjerno povjerenje prema svom tajanstvenom saputniku, devojka mu ispriča sve o svojoj zlatnoj kosi čarobnih moći, o majci Getel i svom životu u kuli. A za to vrijeme braća Stubbington pronašla su izlaz iz poplavljene pećine. Naivno poverovavši majci Getel da će im pomoći da se dočepaju Flynna i obećane nagrade, lakomisleni razbojnici prihvatiše pogodbu, obećavši da će joj pomoći da uhvati begunce. Sačekavši da Flynn ode po drva, majka Getel izađe iz šume bezuspešno pokušavajući da nagovori Zlatokosu da se vrati u kulu pre nego što bude kasno. Priznavši joj osjećanja koje je gajila prema Flynnu, devojka odluči da ostane u svijetu koji uopšte nije bio tako strašan. Zlobno se smiješeći, majka Getel pokaza Zlatokosi torbu sa ukradenom krunom,
upozorivši je da će njen saputnik ostaviti čim se domogne svog plena. Predavši joj Flinovu torbu, majka Getel ode. Sakrivši torbu, devojka odluči da Flinu ništa ne spominje. No, nije sve teklo onako kako je Getel očekivala. Na njeno veliko iznenađenje, begunci su, zahvaljujući Zlatokosinoj iskrenosti i ljubaznosti, ubrzo stekli saveznika. Bio je to gardijski konj Maksimus, Flinov zakleti gonitelj. Zar ti nije dosadilo da stalno juriš za ovim lopovom? Upita Zlatokosa umiljato. I onako te niko za to neće nagraditi. Zar ne? Dodade devojka, zamolivši Maksimusa da im učini jednu malu uslugu. Danas mi je rođendan, a ti si plemenita životinja čistog srca. Zato te samo ovo molim, poštedi ga i daj nam samo jedan dan. Iako teška srca, Maksimus pruži svoje kopito, prihvativši Zlatokosinu pogodbu. Pruživši mu ruku, i Flin nevoljno pristade. Baš tada u daljini odjeknuše zvona i Zlatokosa pođe za tim zvukom. Popevši se na vrh brega, devojka ugleda pred sobom očaravajući prizor. Okupano zracima jutarnjeg sunca, čitavo kraljevstvo blistalo je kao na dlanu. A već sledećeg trena devojka je hitala niz padinu, nestrpljivo žureći da stigne u grad. Flin i Paskal uzjahaše Maksimusa i pojuriše za njom, jedva je sustjekavši. Uskoro Zlatokosa stiže u grad, gde je sve vrvelo od života. Bilo je to nešto najlepše što je ikada videla i doživela. Iznenada, jedan mališan dotrča do nje, pruživši joj kraljevsku zastavu na kojoj je blistalo zlatno sunce. Pomalo zbunjena gradskom vrevom, Zlatokosa nije znala na koju stranu da krene. Prolaznici su joj gazili kosu koja se vukla za njom, sve dok joj u pomoć ne priskočiše ljupke devojčice, spretno joj isplevši bujnu pletenicu koju ukrasiše cvećem. Zlatokosa i Flin pridružiše se okupljenim stanovnicima kraljevstva, nestrpljivo iščekujući svečano obraćanje kraljevskog dobošara. Kao i svake godine, i današnja svečanost bit će posvećena sećanju na davno nestalu princezu i našoj nepokolebljivoj veri da će se jednoga dana sigurno vratiti. Zato složno zaigrajmo u ime nade. Počnite zajedno, a zatim se razdvojite da biste se ponovo sastali, baš kao što ćemo se i mi sastati sa našom princezom. Očarana raskošnim kraljevskim mozaikom, Zlatokosa se zagleda u ljupku devojčicu u roditeljskom naručju. Njen topli pogled i nežne smaragne oči bile su joj nekako poznate, kao da ih je već videla. Ličile su na njene. Usledilo je uzbudljivo istraživanje grada u kome su Zlatokosa i Flin istinski uživali. A u smiraj dana, dok je sunce lagano tonulo na počinak, mladić povede svoju odvažnu saputnicu do obale, gde ih je čekao čamac spreman za noćnu plovidbu. Svi su nestrpljivo iščekivali znak na koji će se hiljade lampiona vinuti u zvezdano nebo kako bi obasjali put nestaloj princezi. Uzbuđeno iščekujući taj nestvarni trenutak, Zlatokosa osjeti kako joj srce u grudima snažno lupa. Iznenada joj Flin pruži lampion koji je trebalo da pusti u nebo. Za uzvrat, Zlatokosa mu vrati njegovu torbu koju je sve vrijeme vešto skrivala. Više nije strahovala da će je ostaviti čim se dočepa ukradenog plena. I dok je nebo nad gradom blistalo pod sjajem čudesnih lampiona, držali su se za ruke, zaljubljeno se gledajući. Iznenada,
Flynn spazi na obali poznate siluete. Bile su to braća Stubbington koja su pomno pratila svaki njegov korak. Mladić zavesla prema obali, žureći da poravna račune sa svojim saučesnicima u krađi kraljevske krune, koje je i onako želeo da se što pre oslobodi i da se okane lopovluka. Ali ozloglašene siledžije želele su nešto mnogo dragocenije, Zlatokosu i njene čarobne vlasi. Shvativši njihovu opaku nameru, Flynn potrača da joj pomogne, ali ga braća onesvijestiše, svezano ga ubaciše u čamac i otisnuše na pučinu. Uzalud je Zlatokosa očekivala Flynnov povratak. Zlokobno se cereći, braća Stubbington uhvatiše sirotu devojku, pokazavši joj čamac koji je morska struja nosila sve dalje prema pučini. Ali, ma koliko se devojka trudila da ga dozove, Flynn je nije mogao čuti. No, to nije bilo sve. Opaka laž kojom su braća obmanula Zlatokosu, ispričavši joj da ju je njen saputnik menjao za ukradenu krunu, uništi i posljednji tračak nade koji je gajila u svom srcu. Možda je majka Gettel ipak bila u pravu, pomisli Zlatokosa bolno. Uprkos teškim iskušenjima, Zlatokosa nije izgubila svoj borbeni duh. Vešto umakavši braći Stubbington, devojka potrača nazad u šumu. Nije daleko odmakla kada joj se kosa zaplete o granu. I dok je devojka uporno pokušavala da se oslobodi, začu se čudan metež, a zatim i glas majke Gettel. Zlatokosa, dozivala ju je glasno i devojka potrača nazad. Zatekla ju je kako stoji iznad dvojice okorelih nevaljalaca koji su nepomično ležali kraj njenih nogu. Majko, bila si u pravu, a ja ti nisam verovala. Jecala je Zlatokosa, pohrlivši joj u zagrljaj. Svet je zaista okrutan. Znam, dušo, znam, odgovori majka Gettel, pritvorno je tešeći, a zatim obe pođoše nazad u kulu. Lepo sam ti rekla, ali ti nisi htjela da me slušaš. A za to vreme morska struja odvukla je Flynnov čamac pravo do kraljevskog pristaništa. Ugledavši zavezanog begunca za kojim je bila raspisana poternica, dvojica čuvara ga hitro izvukoše na obalu i odvedoše u tamnicu. Posmatrajući iz prikrajka šta se dešava, Maximus je odmah shvatio da iza svega stoje braća Stubbington i da je Zlatokosa u velikoj opasnosti, pa bez dvoumljenja požuri da pomogne zarobljenom mladiću. Nervozno šetajući po zatvorskoj ćeliji, Flynn začu poznate glasove braće Stubbington. Dolijevši kraljevskoj poteri, zatvoreni u susednoj ćeliji, razbojnici priznaše da im je tajnu Zlatokosine kose otkrila majka Gettel, namamivši ih da joj pomognu kako bi se domogla devojke. Iznenada na stražare nagrnuše razbojnici iz krčme. Oslobodivši Flynna, prebaciše ga preko zatvorskih zidina gde ga je čekao njegov novi prijatelj Maximus. Makse, šta bih ja bez tebe, obradova se Flynn, ti si ih doveo, zar ne? Konj i jahač pojuriše ka šumi, žureći da oslobode Zlatokosu. Ne znajući ništa o onome što se dešavalo izvan kule, bezvoljno ležeći u svojoj postelji, Zlatokosa je prevrtala po rukama kraljevsku zastavu. U tom času je sinu neverovatna pomisao. Na svim njenim slikama nalazio se istovetni simbol kraljevstva, sunce koje je videla čak i na onom čudesnom mozaiku. A onda je sve počelo da dobija novi smisao. Tajanstvena svetlost koja se pojavljivala svake godine na dan njenog rođenja i one smaragdno-zelene oči malene princeze, koja je nestala na neobjašnjiv način,
i kruna koja je pronašla put do nje. Nisu li to bili odgovori na sva njena pitanja koje je postavljala svih ovih godina? Da li je moguće da sam ja nestala princesa? Uzdahnu Zlatokosa, osjetivši u dubini svog srca svu istinu ove spoznaje. O, draga, samo sam želela da te zaštitim, pravdala se majka Getel, pokušavajući da je ubedi u svoje plemenite namere. Ali je Zlatokosa prekide. Ne, to nije istina, uzviknu devojka, uhvativši je za ruku. Nisi ti to činila zbog mene, nego zbog sebe i svoje lepote. Sve si izmislila samo da bi se dočepala moje kose, ali znaj da ti više nikada neću dozvoliti da joj priđeš. Majka Getel istrgnu ruku i pade na ogledalo, razbivši ga u 1000 sitnih krhotina. Tako dakle, zagrme Getel, misliš sa mnom da se boriš? Pa neka ti bude, pripreti oholo. Uskoro se pred kulom zaustaviše Flin i Maksimus. Spazivši Zlatokosine duge vlasi koje su se spuštale sa prozora, mladić požuri da što pre stigne do nje, ne sluteći da ga na vrhu kule čeka opasna zamka koju mu je postavila majka Getel. Zarivši mu nož u leđa, majka Getel osvetoljubivo se cerila uživajući u Zlatokosinom bolu. Ranjeni mladić pade na pod, a okrutna Getel odvuče Zlatokosu do skrivenih vrata koja su vodila do tajnog prolaza. Borit ću se do posljednjeg daha ako mi ne dozvoliš da mu pomognem, zapreti Zlatokosa, obećavši majci Getel da će za uvek ostati sa njom ako je pusti da spase Flina. Prihvativši Zlatokosinu pogodbu, Getel odveza devojku znajući da ona nikada ne bi prekršila dato obećanje. Ipak prema Flinu je bila sumnjičava, zato ga čvrsto veza lancima za zid kako ne bi mogao da osujeti njen plan. Žureći da pomogne Flinu, Zlatokosa mu spretno obmota svoju kosu preko rane, spremivši se da zapeva čudesnu pesmu, ali je on zaustavi. Stani, reče Flin slabim glasom, bolno se osmehnuvši. Ne želim tvoju žrtvu, prekide, zgrabivši komad razbijenog ogledala. Snažno zamahnuvši, on preseče devojčine zlatne vlasi, koje istog trena izgubiše svoju čudotvornu moć i zlatni sjaj. Šta si to učinio? Zagrme Getel i u trenu 100 skrivenih godina urezaše se na njenom licu, pretvorivši je u staricu od koje na kraju ostade samo prah i pepeo. Zgrabivši Flina za ruku, Zlatokosa pokuša da ga spase, nadajući se da je u njenoj smeđoj kosi ostao bar trag čarolije, pa zapeva drhtavim glasom. Shvativši da mu više ne može pomoći, sirota devojka gorko zaplaka. Ti si moj najlepši san, prošapta Flin, blago se smiješeći, dodirnuši joj lice posljednji put. I ti si moj, odgovori Zlatokosa, nježno ga zagrlivši. Ali Flin samo sklopi oči i glavom u beživotno klonu. Devojka neutešno zaplaka i jedna zlatna suza kanu na Flinov obraz, a zatim još jedna, a za njom i posljednja. I gle, ne verujući svojim očima, Zlatokosa je posmatrala kako se sjajni potočić njenih suza razliva, vraćajući mladića u život. Zlatokosa, uzdahnu Flin otvorivši oči. Zagrlivši ga, devojka spusti topli poljubac na njegove usne. Prvi poljubac. Kada je povratio snagu, Flin uzjaha Maksimusa i povede Zlatokosu nazad u kraljevski dvorac. Prepoznavši svoju davno nestalu kćer, kralj i kraljica pohrliše joj zagrljaj,
U naručju svojih roditelja Zlatokosa osjeti snagu njihove beskrajne ljubavi. Toga dana čitavo kraljevstvo slavilo je dugo očekivani povratak davno nestale princeze. 100 blistavih lampiona letelo je iznad grada, baš kao i svake godine na dan princezinog rođenja, potvrdivši ono u što su svi iskreno verovali, da će njihova svetlost obasjati princezi put i pomoći joj da nađe svoj dom. Toga dana čitavo kraljevstvo slavilo je dugo očekivani povratak davno nestale princeze. 100 blistavih lampiona letelo je iznad grada, baš kao i svake godine na dan princezinog rođenja. Znajući da će uz sebe uvijek imati iskrenog saputnika i pravu ljubav, Zlatokosa je osjećala neizmjernu radost. Ostvarivši svoj najveći san, Zlatokosa i Flynn živjeli su za uvijek srećno, naučivši da cene ono što imaju.